Hello guys, welcome back. Aji bi narukhi na apna la osor te aise. To aji moi yate khara kuri ase Acham Naga vlog. To moi apna ke aji tate clear kuri dibole moi apna laga osor te ahi ase de. To itu ki clear kuribole ahi ase koile to, chalo, itu la topic na ana dam de. Sob manu bhal ase na hope kuri ase. Bishi khushi paise. Apna ba aji tak ena support kuri na moi la channel to, moi la subscribe to 2300 something plus jai ase etia. To moi aji apna ke etu kobole mon thaka to, etu clear kuribo mon ja to, moi aji etu time paise. To moi apna ke etu clear kuri dibole mon ase de. To aji moi apna ke ki clear kuri dibole mon ase koile to, kunba jani na bi thakibo, kunba najani na bi thakibo. Moi la te comment tu nai de, hoile bi tate mix up kuri ahibo. Oi, kunba toh camera nimite bi koi thake. Apna camera tu bhal nai, apna camera tu clear bi nai koi. Oi, etu la clear kuribo mon jai, etu bi ase. Hoi, camera tu clear bi nai, first of all, camera tu clear bi nai. Hoile bi, manu nishina phone bhal dhuri na vlog bana etu bi nai. Ami la phone tu Samsung ase, Samsung 21s Galaxy ase. To camera bi bhal nahobo pare apna la osor te na. Apna la phone, apna la quality hisab tu apna la phone tu biya bi hobo pare de. To etu kobole mon ase. To hoi, camera tu clear nai. Aro enekai support kuri thakibi, enekai hoile tu phone bi bhal kinibo pare de. Bhal bhal kinibole time bi ahibo. Etu karne ketia phone bhal anibo, etu time te camera bi bhal dhuri na clear pa moi apna ke vlog banai dikhabole ase. Aro etu opor te enekai support kuri thakibi. To apna support nakurise koile to ami khan to age jabole bi naparibo. To aro etu piche te ekta clear kuri dibo mon jai. Kunba to town te log paisile to apna YouTubers khan to poisa bishi olai thakibo de, bishi pai thakibo de, ena koi thake. To tate moi ekta clear kuribo mon ja to 20, 30,000 subscriber khan bi ek bar bi payment na olai kena apni, ami khan kineka 1, 2000 na, itai 2000 ase. To 2000, 2300 subscriber para ami kineka poisa olabo paribo YouTube te? Etu bi moi apna ke kobole mon jai ase. Etu clear kuribo mon ja to kile koile to town te hoile bi aro kunba jaga te eni bera ja te bi sathi khan log paise koile to apna to eta to 2000 subscriber hoise, 2000 par hoise, to poisa bi olai thakibo, dollar khan eneka pai thakibo, ena koi thake de. To kitaba to hanchi bole bi mon jai, mon dukh bi lagi jai de. Manu tu poisa eman olai ase, apna na kile noolai, ena bi koi de kunba to. To moi kobole mon jai to, age te koi na paru kura nishina, 25, 26, nohole 30 na thousand subscriber khan bi ek bar bi noolai na thaki na, ami khan kineka 2000, 3000, 4000 subscriber khan kineka poisa olabo na? Dollar khita bole to bishi mehnat kuribo lage de, easy nohoi de. Etu karne YouTube chola manu khan pai janibo de. Dollar khita bole to kiman dukh ase na, kiman dukh ase. Bhabi na, 20 subscriber punchile bi dollar na uthe, poisa olabo na pare na poisa. To ami khan kineka olabo? Etu karne moi kobole mon ja tu na, subscriber bishi hoi kena na, aro subscriber bishi hoile bi dollar na ola something, etu tu bishi bhag manu ba views tu kuri ase hoile bi na, skip kurina view kure de. Bishi bhag na video sa manu khan skip kuri kuri view kure de. Tani tani na fresh fresh te olop sabo aro tani kena last tak sai dibo. Tani loi jan last te sai dibo. Ena kura karne ami khan tu watch time over bi napai de. Aro dollar bi napai de. Etu karne na moi kobole mon jai to ami khan Ami tu ita 2300 something ase de moi la subscriber tu. Hoile bi monetize nakurina boise de. Etu karne video tu apni khan sa time te na hodai skip nakurina sai dibi. Hodai skip nakurina sai dibi. Ena hoise koile tu ami khan tu watch time over pabo na. Tate moikhan monetize kuribo paribo de. Etu karne guys, moi kitabh tu hanji bole bi bishi mon jai de. Poisa ahishe na anai kotha nai na. Mon dukh bi lagi jai. Aro hanji bole bi ekta mon de jai. Hoile bi kina kobo na. Ami bi etu khan toh tolerate kuribo pare na. Tolerate kuribo lage. Manu para comment biya dile bi tate moikhan para comment reply na dibo lage. Aro kunba toh manu ke comment reply kuri thake de. Etu bi ekta name bishi biya ase de. Etu karne upai nai, manu para bhal koile bi, biya koile bi, bishi tolerate kuribo lage. Kile koile toh, manu biya koi ase koina, ami bi comment te aro biya, video bi aro biya banaishe koile toh, tate morom kuri thaka bi na, morom nakuribo jabo de. Etu karne, aro tate ekta kotha kobo mon jai ase. Dollar la toh chari dibi ta toh. Toh ami toh aji tak bi monetize nakurina bohi ase de. Etu karne monetize toh kura nai, kineka poisa toh pabo na. Aro etu opor te kunba manu para toh comment kuri thake, apni la camera toh clear nai na, ena koi thake. Etu karne moi la phone toh Samsung Galaxy S21 thori ase. Toh tate monetize nakurina bohi ase. Camera bi clear nai. Etu karne koa nishina ami khan toh phone bhal nohoi. Samsung S21 Galaxy thori ase moi etia na. Toh moi nimite toh camera toh bhal ase, clear ase koina thori ase hoile bi moi la viewers khan camera bhal nai, clear nai koina koi thake na. Etu karne enekai support kuri thakibi, moi ke monetize kuri dibi na. Aro watch time hour tu khita bole pari bole nimite ami ke view tu kuri dibi. First to last tak sai dibi, skip na kuri dibi de, koina moi etu request kuri ase. Ketia apna khan para moi ke ena support kuri thakibo, ami bi monetize kuribo paribo de, koina moi etu apna khan ke janai di ase. To chalo, koa nishina ami tu monetize bi kura nai de, etu karne ami ke poisa ahishe na nai, poisa paishe na pa nai, etu tak bi nahudibi de, koina moi apna ke etu request kuri ase de. To chalo, kiman jon first to last tak sai dise, bishi khushi paise. Next video ami khan log pabo de. To aji la vlog to iman ta. Bye bye.